Уажәы зыӡбахә шәасҳәо сҩызцәа, даара русқәа рхеилахоуп. Унапы наузавҵамҵо рымшқәа харҭәаауп. Ижәдыруазар изла? Аинтернет, TikTok, ашкол, аурокқәа, маҭәарцыԥхьаӡа аҽазыҟаҵарақәа. Убыс шакәугьы русқәа ныԥхьакны ҳара ҳахь амҩа иқәлеит. Абар даргьы, шәырԥыл! Адырраҭара сыцымҩаԥызго Иалсеи Леони. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Ақәыԥшра астудиа Time! Астудиаҿ аус ҳуеит Иалса Занҭариаԥҳа, Сариа Лагәлаԥҳа, Леон Ақаиба. Сҩызцәа, ҳара адырраҭара аиқәыршәара, аефир азырхиара нап аналаҳк ауп ианеилаҳкаа, шаҟа уадаҩра аҵоу ажурналист иус, шаҟа дазхәыцыр акәу акорреспондент исиужет. Уи азҵаара аилкааразы Аделиа Кәыҵниаԥҳаи сареи амҩа ҳақәлеит. Ус акәзар ҳахәаԥшып Аделиа Кәыҵниаԥҳаи Иалса Занҭариаԥҳаи ҳдырраҭара иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳахәаԥшып бусумҭа. Ҳахәаԥшып. Абзиара шәымаз! Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа! Акорреспондент, ажурналист, аредактор. Инарыгӡои урҭ ус, иарбан ҭакԥхықәроу урҭ рҿаԥхьа иқәгылоу? Имариоу, иуадаҩу рнапы злаку? Арҭ азҵаарақәа реилкааразы Иалсеи сареи ҳамҩахыҵит Аԥсуа телехәаԥшра ахыбрахь. Аделиа, бара бҿыцуп, аха сара издыруеит акорреспондентцәа ахьтәоу. Бареи сареи хыхь ҳҳалароуп. Адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time аиқәыршәара ҳалахәуп. Иаҳҳәар ҳалшоит иҳақәҿиааит ҳәа. Лассы-лассы ажурналистцәеи урҭ русуреи лабҿаба иаҳбоит. Иаҳҭаххеит шәаргьы ижәдырырц, есыҽны ажәабжь аҩныҟа ишәызназго ажурналистцәа, ҩныҵҟала русура шеиҿкаау жәбарц. Ҳаргьы иаҳзымдыруа ак ҳаҳарц. Ари ауада Newsroom ахьӡуп. Ҳаҩналар ҟалома? Ари ауада Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа аус ахьыруа ауп. Ҳарԥырхагахар ҟалаӡом. О, ари аҭыԥ ҭацәуп, стәак. Иалса ара зегьы лдыруеит. Шаҟа интерес аҵазеи акорреспондентра. Саргьы исҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәабжьқәа знапы иану роуп ҳара ҳзацәажәарц ҳҭаххаз. Есшьыжьы ахҭыс ҿыцқәа, ажәабжь ҿыцқәа иҿҟьаса ирышьҭоуп. Аоператор дабаҟоу? Ҳазгода? Ҳафлешка? Шәласы! Шәласы ҳагымхааит. Абарҭ ажәақәа, аиаша шәаҳҳәап, ара акырынтә иҳаҳахьеит. Ҳара излеилаҳкааз ала, акорреспондентцәа рнапы злаку рус зегь реиҳа ихаданы ирыԥхьаӡоит. Сара уажәы ажурналистцәа срацәажәоит. Саҭамзааит, сара сжурналистхарц сҭахуп. Зегь реиҳа ихадои ажурналист иусураҿы? Ҳусураҿы зегь реиҳа ихадоу, Иалса, азанааҭ ахь абзиабароуп. Бус бзиа ианыббо, зегьы бықәманшәалахоит, ибықәҿиоит. Аха иҟалоит ҳаԥсҭазаараҿы, ҳара ҳусураҿы, атемақәа аныцәгьоу, инаҳалымшо, ҳгәы ианаанаго, аха ус иагьакәзаргьы иҳалҳаршоит. Есыҽны ҳара иаҳҳәар ҟалоит, ҳхы ԥаҳшәоит еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы, иаҳҳәап, иахьа сара сэкономиступ, уаҵәы сзиндырҩуп, избанзар, атемақәа еиуеиԥшым. Убри аҟнытә ажурналист еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ибзианы ихы аирԥшлароуп. Убас имариаӡам ҳус, аха даара аинтерес аҵоуп. Аус бзиа ианубо, уи зегь уқәҿиоит. Заа шәазхәыцуама уаҵәы иҭышәхраны иҟоу? Ҳәарада, уаҵәы иҟалараны иҟоу ахҭысқәа иаҳдыруеит, заа иаҳдыруеит, аха уажәы сара хәышықәса ара аус зуеит, сгәы хыҭ-хыҭуа уаҵәы ишԥаҭысхри ҳәа уажәшьҭа сазхәыцӡом. Амала шықәсык, ҩышықәса анҵы уи абри еиҳа сгәы сырҭынчит, шьҭа еиҳа исзыманшәалахеит. Аха уи, ҳәарада, ииашоуп, аԥхьаӡа уаналаго ушәоит, ишсықәҿиома, уаҵәы ишԥаҭысхри, иарбан синхронно ианысҵо, аоператори сареи ҳусеицура шԥаҟало ҳәа усҟан, аиеи, уазхәыцуеит, аха шьҭа мамоу, шьҭа аԥышәоуп зегь ҟазҵо. Изеиԥшразар акәу ажурналист иҟазшьа иусура маншәалахарц? Ажәабжьқәа ԥызҵо ара аус зуа аӡәы иакәӡам, уи аҟынтә ари коллективтә усеицуроуп. Араҟа дыҟоуп амонтажиор, аоператор, акорреспондент. Ҳәарада, ибзианы анҵамҭа ҟаҳҵарц азыҳәан ҳәоуеиқәшәарыла аус еицаҳуроуп. Убасҟаноуп алҵшәагьы аныбзиахо. Убри аҟнытә ҳусураҟны иаарԥштәуп ачҳара, аҳәоуеиқәшәара, аилибакаара. Амала, аиаша шәасҳәоит, уи даараӡа ицәгьоуп зны-зынла. Аха уҽауршьцылароуп. Шәаҳәшьа ажурналистика алылхыр шәышԥахәаԥшуеи? Сара саҳәшьеиҳаб джурналиступ, исҳәар сылшоит, уи сара соуп, лара сылхьаԥшны лзанааҭ цәгьа шалысхыз. Егьыс, иаҳҳәап, сыуацәа роума, мамзаргьы аӡәы иалихыр, сара мап ацәыскӡом, ма ирабжьызгоит, амала ирасҳәоит ари азанааҭ даараӡа ишыцәгьоу. Иҟоуп ажурналистцәа агазеҭқәа, ажурналқәа, арадио аҟны аус зуа. Избан ателехәаԥшра залышәхыз? Ҩԥхьатәи бызҵаара аҭак ҟазҵо исҳәеит саҳәшьа ара аус шылуа, убри аҟнытә ари аколлектив иаҳа издыруан. Сыхәҷы аахысгьы ԥыҭҩык ара аус зуаз здырхьан, иҵегьы аԥышәара анҳамаз, аҵара анысҵоз ауниверситет аҿы арахьгьы саахьан. Ажәакала, исгәаԥхеит ари аус ателехәаԥшраҿы. Убас аҵара саналга, нас арахь салагеит аусура. Иалса, саҭабымҵан, иҵегь бызҵаарақәа рҭак ҟасҵон, аха саргьы сус ԥшӡом, уаха анҵамҭа аефир ахь иҳашьҭыроуп, уи азыҳәаны шьҭа аусура салагароуп. Бара аманшәалара бзеиӷьасшьоит, иарбан занааҭзаалак иалбха бара быԥсҭазаараҿы. Иҭабуп. Абас аинтерес аҵоуп, игәылҭәаауп. Имариаӡам, иуадаҩуп ажурналист иусура. Ҳара ари азанааҭ мамзаргьы ари аԥсҭазаара маҷӡак амаӡакәа аҵаҳдыраарц ҳаҿуп. Шаҟа ирацәоузеи макьана иҵатәу, изышьцылатәу? Агәра ганы ишәаҳҳәоит, иаҳгәаԥхоит акорреспондентра. Иалса Занҭариаԥҳаи Адиле Кәыҵниаԥҳа, Ельдар Дамиров. Ҷыдала ақәыԥшра студиа Таим азы. Сариа, Иалса, ари амчыбжь жәларбжьаратәи апоезиа ишадҳәалоу шәгәалашәом? Аиеи, Леон, апоезиа даара бзиа ҳбоит. Оо, ус акәзар, сышәзыӡырҩуеит. Ҳаи, шьыри, сыҟанда, анкьа еиԥш схәыҷны, уи аамҭа сыманда, уажә снапаҟны. Ҳаи, шьыри, срықәлонда Ҷлоутәи ахқәа, сҽылаба сақәтәанда, сҟамчы ахьҟьауа. Ҳаи, шьыри, сҭалонда Қәмарча зыхьӡу, ҳаи, зегьы ирдыруанда Қәмарча закәӡу. Баграт Шьынқәба. Ибзиан, ибзиан баԥхьеит. Иҭабуп. Шьҭа сара саԥхьоит. Амҩа иқәуп аԥсҭҳәа шкәакәа, ҵис ҳәҳәы ԥырԥыруеит. Амҩа иқәуп арҵу каԥа, ашьхыц дәықәуп иԥшаауеит. Амҩа иқәуп амра шаша, амҩа иқәуп ашәҭ афҩы, амҩа иқәуп ажәа ашәа, амҩа дықәуп ауаҩы, амҩа кьаҿым, амҩа иҵыхәоуп. Амҩа иқәу имҩа нҵәом, амҩа ахьнымҵәо уи насыԥуп, амҩа хирыз уаҳа сҳәом. Таиф Аџьба. Аферым, Сарика, даара ибзианы ибҳәеит. Саргьы апоезиа бзиа избоит. Нас уаҳзаԥхь. Са сзыцәшәозеи, хьаа сымам, сықәлеи сҩызцәеи рацәаҩӡоуп, са сызгәдуу саԥхьа игылоуп, сымҩа иаша ԥхьаҟа игоуп, са сыздыруа сҩызцәа сымоуп, сгәы аздырхаҵоит цәгьа дара, са саԥсыуоуп, са сгәы еицакуам, са сгәдууп Аԥсынра. Иуа Коӷониа. Даара иссирны уаԥхьеит. Даара исгәаԥхеит уаԥхьашьа. Ауаҩы есымша игәалаҟазара бзианы, аҵара игәаԥхо, акрура игәаԥхо дыҟазарц, игәашьамх ӷәӷәазароуп. Махашьахала имч дақәыӷәӷәазароуп. Убри азы аспорт хымԥада бзиа ибалатәуп. Анаҩстәи асиужет аҟаҵаразы раԥхьаӡа акәны лыҽԥылшәеит ҳҩыза Асида Ҭаркьылԥҳа. Асида ақәҿиареи аманшәалареи лзеиӷьасшьо ҳахәаԥшып лусумҭа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, шәааи ҳазхәыцып, изаҳҭахузеи ахәыҷқәа, ақәыԥшцәа ҳамахашьаха аарӷәӷәара, иазаҳҭахузеи аспорт? Сҩызцәа, ҳара ҳаҟоуп афитнес-зал аҿ. Шәааи еилаҳкаап агәабзиараз ихадоу. Аҵарауаҩ ишьақәдырӷәӷәоит, 5-6 шықәса рынахыс ахәыҷқәа аспорт гәазыҳәара аадырԥшыроуп. Избанзар, шаҟа деилҟьаӡа, Тамиахә имам ахәыҷы иаԥхьаҟа иԥсҭазаара зегьы гәабзиарала дыӷәӷәахоит рҳәоит. Бзиара шәымаз! Здравствуй. Изыҟаҵару? Аспорт згәаԥхо. Рыбӷа иашахоит, ажьы мыцхә ркӡом, рыбӷа рыхьлаӡом. Ажәакала, аспорт бзиа избаз, ҽаҳзыласны ҳҟалоит. Меня зовут Сергей, я представляю Кинеза Фит в Абхазии. К нам приходят люди с такими диагнозами, как грыжа, нарушение осанки, сколиоза, лордоза, кифоза. Мы занимаемся лечебной физкультурой, и эти занятия дают, укрепляются мышцы с обоих сторон, создаётся мышечный корсет. И благодаря этому мышечному корсету ты будешь ровненько ходить, и у тебя будет всегда осаночка. Сейчас мы начнём наше занятие. Ложись на спину, головой вот сюда. Держимся руками вытянутыми. Держись. Молодец. Давай ножку поднимаешь одну. Всё. Упражнение называется «Спина». Задняя поверхность бедра потянулась у тебя. С выдохом опускаем ногу. С выдохом опускай до конца. Раз. Здесь вдох. А на усилие мы делаем всегда выдох. Поехали. Всё. После всех упражнений мы делаем прокатку мышц так, чтобы после упражнений мышцы так сильно не болели. Массажным валиком. Зегь агәабзиара шәыцыз, иалажәгала шәыԥсҭазаара аспорт. Асида Ҭаркьыл-ԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшцәа астудиа Time азы. Аспорт хкы рацәала иҟоуп. Аха Асида иахьатәи лынҵамҭа аефир азлырхиарц, агәабзиара арӷәӷәаразы иҟоу афитнес-зал ахь дымҩахыҵит. Афитнес закәу еилаҳкаарц азы ҳастудиахь даҳзааит Мадлеи Џьапуа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, аҩызцәа, ҳара лассы-лассы иҳаҳауеит ажәа афитнес. Изахьӡузеи уи? Сара иахьа сҽазыскит маҷк алацәажәара. Афитнес шьоукы рзы гәыҟаҵагоуп, даҽа шьоукы рзы Сгәамч рӷәӷәагоуп. Иҟоуп афитнес занааҭс ишьҭызхуа, аха ирацәаҩны спортны иахәаԥшуеит. Нас иҳанаҭозеи афитнес? Зегь раԥхьаӡагьы агәабзиара ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аҭеиҭԥш бзиа, агәалаҟазара, агәырӷьара уҳәа акыр угәы шьҭызхуа ахҭысқәа. Убри адагьы шьҭа акыр ҵуеит ицәырҵижьҭеи агәаанагара. Афитнес даара имодоуп. Шәара маҷк ишәыгхар шәҭахуп, мамзаргьы шәыԥшӡахарц шәҭахуп. Иреиӷьу усуп афитнес ахь амҩа шәықәлар. Афитнес ажәа еиҭаагар иаанагоит ихәарҭоу, иухәо, зымч ҭоу, аха зегь реиҳа ианаалоит иазыҟаҵоу ажәа. Афитнес хырхарҭақәа ҳәа иԥхьаӡоуп аеробикатә фитнес хкқәа, тай-боб, абатут аҟны аҽазыҟаҵара, мамзаргьы астеп-платформа, акәашаратә хырхарҭа, аӡы афитнес. Ара Аԥсны ирацәоуп афитнес-залқәа, аҽазыҟаҵаратә ҭыԥқәа. Ирацәаҩуп уи азҿлымҳау рхыԥхьаӡарагьы. Згәабзиара иацклаԥшуа зегьы афитнес акыр ирыхәоит. Афитнес уи гәамч рыӷәӷәагоуп. Абри ауп афитнес азы ишәасҳәарц исҭахыз. Зегьы иалышәх афитнес, саргьы уахь сныҟәоит, абзиараз. Мадлеи, иҭабуп. Уажәшьҭа сара даара бзиа избо арубрика аҟынӡа ҳааӡеит. Сымҩашьозар, уи саргьы даара исгәаԥхоит. Сара исҳәап уи закәу. Арубрика Ашәа! Бара быда сызхәарҭоузеи, сыхара бара? Нас избан сыхбырҟьазеи, сыбҭахӡам сара. Бара бцәыӡра сысыхқәоума, ҭыԥк сарҭәаӡом. Сазыԥшыми сгәахәа бцәырҵрам, сыԥшаауеит бызбом. Дабаҟоу, уи дарбан издыруа? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоуп сазыруа? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Амш ашара са саԥылоит, бааира сазыԥшны. Амҩа шарԥазы санылоит, слахьынҵа ӡбаны. Са снасыԥ данысыршама, сыхара бгьежьы. Аҳауа иалаӡоит аргама, иугәыкуа сыбжьы. Дабаҟоу, уи дарбан издыруа? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоуп сазыруа? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Дабаҟоу, уи дарбан издыруа? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоуп сазыруа? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Дабаҟоу, уи дарбан издыруа? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоуп сазыруа? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Сариа, Иалса, ҳҩызцәа, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Иаҳзалху аамҭа иалагӡаны шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуит ҳара, Иалса Занҭариаԥҳа, Сариа Лагәлааԥҳа, Леон Ақаҩба. Абзиараз!